Iti DAMDAMAG Region 2, tapno masuportaran ti sektor ti agrikultura ijay Cagayan, maipatakder ti corn processing complex iti Gattaran at akela makatulong kadagiti mannalon. Kabayatan na, rotational brownout na pasaran ijay Sabtang Batanes. Dagita kanda dumapay adamag iti report ni Dianne Tucay. Iti Cagayan, manamnama ang maipatakder ti 250 million pesos a corn processing complex. Iti Gattaran, babaen iti tulong ti Department of Agriculture, Agricultural and Biosystems Engineering. May latang ti umuna pondo para iti Tier 1, tapno agbalin nga operational ti pasilidad. Tinasao a complex kat mangipakpakita iti panagreget ti gobyerno, tapno masuportaran ti sektor ti agrikultura. Kabayatan na, tinungpal ni First Lady Liza Marcos ti Karina amang ipaay iti pondo para iti hydroponics program kadagiti senior high school student iti probinsya. 140 nga hydroponics facilities nga adaan iti starter packs, ti manamnama ang maiwaras kadagiti pagadalan nga agatad iti nasurok 42 million pesos. Panggap tinasao programa apapigsaan ti student agripreneurship, school-based nutrition program, kendad dumapay. Itimot Batanes, nakapasar dagiti umili iti sabtang ti rotational brownout gapo iti depektibo a genset ti Napocor. Sigun iti National Power Corporation, napasamak ti electrical trouble ti Unit 2, anang itunda iti nababa a boltahe ti kuryente. May saysayang katmet ti corrective maintenance iti Unit 8, ang manamnama ang may sublit operation na inton Hulyo 25. Ken itimat kerino, nakipasat ti sangapulok at may sa CARP-assisted micro, small and medium enterprises iti Regional Grand Bagsakan 3rd Negosyo Agrario Fair, anay sayang kat ijay Angeles City, Pampanga. Inorganisa daytoy ti DTI Region 2, kapinadang ti Department of Agrarian Reform, no sa dinno panggapda makay paay iti gundaway ang may talo ken mayasadag ti produkto da kadagiti buyer. Dianne Tucay para iti Pagilian.